Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Mat Seberang, Islam, Islam. Kublai phi baro kini long ki khubor bam da kasni. Kajingdap rakhi shispan ru fuisnam chu ukyang nangba hasilong ya kabalar Rakhi du Khasi Student Union bad ka Federation Khasi Jantia bad Garo people ha usa nam ubadan hakmat Civil Hospital kalapan kala ya kesan perkhat ke samla puli bad seng bahalang ban persha ya ke jingkwa kita ke seng san perthai riulum ki ba idri banyada ya ke khendo ke syam pen ban ki kwa lenti rel ka bakit mar Habaraki ya kalingku snem shispa andru fuis nem jung kyang nangba na kaliang unong yalam ka FKJGP ukit bok lang nong plang ubo jingkli ya kita ki seng riulum ki badan ha kaliang sorkar ban sunshar baki thrang banwan ra ya kalenti rel hari khasi jantia Kumba pau hakilat pathai khubor baki riulum ki badan haliang sunshar sorkar ki kren it jat bin riu hadu bansha sngoba ya kalenti rel kamla banong yathu uba kit bok lang nong plang Na kabenta jongno kite kinong yalam sengsan perthai ki kwa rel ngigum gajat ben riung in sha se pen sngo uba nong plang ubu jingkali ya ke sarkar jila habatang ya kaktin khasi om patla ban urlong kata kidang kwa rel na kaliang keseng kanum sha ya kalenti rel hari khasi jantia ban wan ka rel nada om patla ban don sha ka jingyada ya ka jinglong kerpang jong gajat ben riu hadu katnu kendang sha ban longkum ukyang nang ba ban sha sing it how utalai phasi Ai kamariang ka basyit ka basay ka bangila bani lum langkum ni pan saki ya kani gaski wa kerpang pan kemaburam yau khlawat jong gajat meriu wa kyang nang ba ubra len ladi yala ka jong jingyam how utalai phasi nangamata pan sup ka pateng paket hadin habut ngaso ban ai khlai kerpang ru ya ka KSU ka bana ka puar se ka puar kala jupelkan mau pat dailing ba jong ka KSU ka bala taimat Yaki riu krau hagi benta ki bofer ngajubu ka jingkeli bat ngajukren na kapor sa kapor ngong bakan mentoy ayu ya ka sarkar jela bakan penpana tang da katakas ngi syuti hakas ngiap jungki riu krau jong kajak penriu lani ban sipunmi ya katakas tam kapatang sitingka artengka kapak penkala penbani kinong trei obes ta kaburam kin sipenlong tanggung kasngi tamasa panlek khwai ngobha sini batsatai ngasgo keladi kapor ban kalathia ban kaladam Bakum gajat menriu nyihapan ke mau kerpang ye gini ginong yalam gibla iya igi mati nakam ta ka dauba jong gajat menriu ke igi bakham sngau kerpang bar bakham songsi habang apet igi la khubor hagi la pathai khubor menen kesngi kapa kita ginong mi khmat pat ba tani kita ki political party ki balaju kam meladi bi de sing riulum hendai ki penken mau penban bagi ong bagi ladon kam kerkie ya kata karel kit marbam hagani po jela ka jungi sakan opat ngilang aila ya utau tolai phasi upal sengit ya rendang jungwo kyang nang ba pan sengit pat sada kani katrin marbam kapan poi sia kani ka jela ka jungi ngasro banong bokum kita ki seng san hima ki balaju kamila de bi seng riulum hendri bos ngosi ki kelalong penban ki lenlum ki ban kulun ya kani ka chat penriu ka jungi da kata ka jingku arha ya kai kabangim pat laban priang kum kejet meriu kakeruo ka basai na kaliang jong kaseng pat na kaliang ka kenhun hibro ko ka bangi lumlang hang ni bangi kerpat bangi kentu ya kita ginong mi khmat bat inti ki political party ki per pakin pat dai ban pos niu ya kata ka lentirel henrei penurlong swa ya kata ka resolution ka bala pas ku assembly pan penurlong pan perung ya ketin khasi kendret ka pra Pak ban penurlong mardor yak ILP kapabila dak pas hagar resolution pak ngikin turu begini ya budian ya kani namar ba kim dai ban ken thala ya ka khat ka pakentang jong gajat menriu pak dia ka dorbar kapalarai hapo assembly dengan dan sibun kintian ban keran namaran dan sibun kinong elam kiba dang ai kejingkeran hadin jonga nri sesian pak ngin kentu pukong gajat menriu ngini teli kawai Panyum dai bankut tangan kasgi pengin rakhi ya kani galingku sniap jungwo kyang nang ba nri di bankut jingmut haladi panang ni sakamat sakanungut kiwo kyang nang ba ngin penmi kum gajat bener Mat Seberang Islam Islam Kublai shibun ublai kerkulangi baro bangat penpena bakani kajeng lang kalawai